Disulam sari saratuih jubah, diguntiang dek anak rajo, oleh tanyo oi, oleh tanyo oi. Di dalam tari, tari manyambah, sahabat diriang nan jajaro, oleh tanyo oi, oleh tanyo oi. Yo. Bismillahi mulo disabuik, alhamdulillahi bairiangi. Jo tagak badirilah kito samo manyambuik, tandonyo sajuak juo dalam hati. Kepada tamu undangan kami silakan untuk dapat berdiri bersama-sama kita sambut kedatangan anak daro jo marapalai sarato sarombongan gadang. Sarancak iko malah gadang, lalang sa-alai iyo indak basudu. Sarancak iko urang nan datang, gamang-gamang juo kami nak ka manyapo. Cubadak di tangah laman, dijuluak jo rantiang nan tinggi. Usah lamo tagak di laman. Di kutiko tibo basuahlah kaki. Urang mato maunjua lapiak, badagang inyo ka ampek-angkek. Kok ka mandoa, tantu iyo ka mintak ditampiak. Kok jo janjang, iyo mintak ditingkek. Tarimolah siriah sakapuang dari anak-anak gadih kito untuk penghormatan kapado anak daro jo marapulai. Langkah nan banamo si Kajo Lalai, bia baisuak nyo ka tibo juo, lah lamo dinanti si marapulai datang basandiang jo anak daro. Disonsong jo tari galombang saratuih bidan carano, baitu adaik di ranah Minang, sampai kini lai baitu juo. tradisi. Dan selanjutnya kepada kedua mempelai, anak daro jo marapulai, sarato jo rumah barangkali, akan segera menuju ke singgasana pelaminan. Izin hari ini kita daulat nan kaduo sebagai raja dan ratu sehari-hari ini, Maulana dan Lydia.